DCGB! Ano nasa Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Maray na pagka-udto dyan sa Purok 6, kan Barangay Taysan, Legazpi City. Maray na pagka-udto sa Familia Agripa. Perti yun, Kuya Junso, tinutungan na manok. Tapos may perting pinangat hali sa Kamalig Alban. Sponsored by Braille. Maray na pag-auto po sa kabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po, tabi ka mo? Ano lamang sa inyo pinagkakabisihan dyan? Nakapag-impake na ba lahat? Ano ngayon isang tama-impake nga kami? Sabi ni Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard District Bicol. Posible da po, Kuya Jun, nangunya na Sabado. Sa aga pa lang ang Sabado. Posibleng magpuunaan pagruso kan mga biyaheros ta sa Manilain ng mga terminals, mga pantalan, digdi po sa tuyang palibot. Kaya naka-deploy na sinda, nag-deploy na sinda kan sa ilang mga personahes. Augmentation iyan, asay duman sa mga personnel kan, mga station and substation sa kada probinsya po digdi sa Bicol Region. At syempre, nagkondukta naman sinda nin inspection sa mga vessels na mabiyahe po, paluluwas and palalaog digdi sa Bicol Region. Taning masiguro ang kahandaan, kaligtasan kan mga pasaheros na masakay dyan. And at the same time, itong Police Regional Office number 5, sabi ni Police Brigadier General Andre Perez Diso, very accommodating na Regional Director kang PRO 5. Nag-meeting na kaya kami, Angel, kan mga LGUs, kan DPWH, kan mga City Disaster Risk Reduction and Management Office, pati na itong mga MDRMOs and iba pang concerned offices. Ansara baga, Kuya Jun, sa mga aantabayan ninda, dyan sa may parte kan Camarines Sur, and may mga parte pa dyan sa digdi po sa probinsya kan Albay na may mga ongoing construction and or road repair ang Department of Public Works and Highways. Kung sa inyo, pinag-urunan mi nga dyan, itong traffic management na ipapauto. Tanganing maibitaran ta po itong mga grabing gabat kan bulos kan trapiko. Lalo na po una na dakol na vehikulo an maralaog, asin maraluwas, maagi digdi po sa Bicol Region. Ang Bicol Region baga, dyan sa may parte kan Sorsogon. Pigaagihan iyan kan mga pasiring sa Visayas asin Mindanao. And then ang sa mga pigbabantay ninda, itong mga pwedeng mag-aprovechar kan pagkakataon na mga color room, ayan, mga color room. Day ka mo magbalo na mag-postlet ka iyan, ang LTFRB, sabi man ni RD De Feo, may gutan sa indang pagbabantay katuwang mga nasabing ahensya kan gobyerno pati na ang Land Transportation Office Bicol. May gutan sa inang pagbabantay din sa palibot. And just in case may mga pasaheros na maka-eksperyensya nin bako marhay na eksperyensya o sitwasyon, tulos ka mong mag-report sa pinakaharaning opisina ka nasabing mga ahensya, mga authorities, tanganing matawan po nin magakanigong aksyon ang sa inyong mga concern. And then, duman sa mga maralakaw-lakaw sa mga simbahan, maaratindir kan mga activities. Mag-ingat ka mo dahil anta kasubagong aga nadangog ko si Joshua. So, para nagbabakal Kuya Junki sa sarong tindahan. So, ang nabiktima niya, so attendant duman sa nagbabantay. Nagigibo kang order, tapos kunwari Kuya Jun, may mabakal. Kinua cellphone,
nagkaigwa ki paurunot-unutan, nagburukodan. Paraysa na nga ni ita ang good news dahilan ta nadakop itong supersonang ito na involved dyan sa siring na mga pangyayari dyan po sa tuyang palibot. Make sure na ansay ng mga valuable material, ang mga cellphone, wallet, gadgets, alahas. Ingatan po tabi iyan tanganing day kita mabiktima kan mga daing kuro kararigos na pwedeng mag-approbate sa kan pagkakataon. Maray na pag-auto sa mga nakaantabay sa satuyang DCGB News Online, kay Ma'am Marivic Rebano, kay Kuya Louie Ariola, kay Papa P, Sir Pio Fernandez, kay Ma'am Emma Barameda, and then kay Mading Danica Asilo dyan sa Barangay 70 kan Kagbakong, Legazpi City. Maray na pagka-udto sa imo dyan. Padagos man gararay itong relibot kan mga kandidato po dyan sa tuyang palibot. Pero yun nga niyan, ang pangapudan halos pira ng simbahan, ang mga nagkakabiresita takuya dyan. Ang mga personnel duman, nakikihuro na baad lamang ngaya Miss Angel ngaya, matabangan mo ya kanina na just in case ngaya itong sa mga kandidato anong aldaw lang, gari Webes Santo, Biyernes Santo, and Sabado, ipinagbabawal itong supagkampanya. May mga pagkakataon nga, halos dakol na ngayang Domingo, na maski ngaya Kuya John early morning kan Domingo, may simba, may misa sa mga simbahan. Day man tiga off ang mga paribok, mga sound system, mga para simba at the same time supadi. Nadidistract Kuya Jun, imbis na ceremony father and madango, dahito jingle. Kaso bago, igo dyan Kuya Jun, nag-atindir ako dyan sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City, kang closing ceremony. Kaya itong 5 aldaw na wasard training kan 43 na personal kan na PRO5 hali sa Manilain ng mga komandansya digdi Police Provincial Offices sa Bicol Region. Natataram si Commodore Roldan ito o si RD. May nagagi Kuya John, makasogon. Asin talaga nasa tapat na mismo kang souvenir, duman sa may guild, makusugon pa sa sound system. Tapos tao pati, mga nag-artinder duman, mga naka-uniform. Sarabayan kaming kiriling sa likod. Pari sa nga Kuya John, nakare pa man sa driver, enough jingle niya, natigpapatugtog. Maray na pag-auto kay Kuya Nems Flora, sabi na marahay na hapon dyan, asin sa mga paraan tabay, kay Ma'am Fe Fernandez, and then kay Kuya Roy Morales. Sabi na, maray na udto Angel, mainiton. Iyo po talaga, grabe po, Kuya Ana, init. Sa tuyang palibot, kaya permi pong magbitbit ng tubig. Ate B, una ko man po, iyo man ang paguna ko. Ang paghuhuna mo, iyo man sa paghuhuna ko po. And then kaso bagot na day naman tigtuloy, naghahapot kay Kuya June kung na update duman sa mga sinibahan baga ni Kuya Jimmy na nagkalot ka itong mga remains, mga skeleton ka itong biktima kan Conception Criminal Group. Kaso hapon, sabi ni Kuya Jimmy, na ilubong na po dyan sa public cemetery sa Libon after maiproseso kan doktor kang National Bureau of Investigation. Pero kaso bago early morning, nakipagkomunikar kita kay Attorney Jessie Jimenez, ang senior agent po kan NBI Bicol. Kasi may sabi ni Kuya Jim, ang tabayan mo ngaya Jel, taba ka ngaya, taming mapaapod ng press con. Kasi baga Kuya Jim, na ipana-identify itong personang ito na para tinapay, na dyan taga dyan sa may parte kan Bato Camarines Sur. Kaso sabi ni Attorney Jimenez, negative po ngaya kita ngunan ma'am. Tapos posible Kuya Jun, ang papahingalo pa man sinda.
Ka-imagine, perang barangay supig bisita ninda duman, and then halos maghapon, so team kang National Bureau of Investigation Bicol sa paghahanap ka atong suna sa 5 kuta na pigasabing biktima kan Concepcion Criminal Group na pigbugtak sa kamot ninda itong lay kung anong mga problema ko yun na ginadan kay ning grupong ini. Pero kasubago may nagte-text kay dito kaso hapon nadangog na kay Kuya Jamie na may press con, and then dayman kaya igdagos kan NBI Bicol. Posible nagpupuro-pahingalo man sila, grabe po baga ang init kaso hapon. Kaya duman sa mga maraluwas ngunya, nagpatanid naman ang Department of Health Bicol kan mga dapat na gibuhon tanganing maibitaran ta itong mga init, mga helang na pwedeng makuha po muna na grabe po ang init. May ipigpaluwas na sindang abiso kasubagong aga manungod digdi sa pagpromoter man kan healthy and safe na pag-obserbar kan Holy Week ngunya na taon 2025. Sabi digdi pigpaparumdom ang publiko na magsunod sa mga healthy behaviors and magibo po ng mga precautionary measures tanganing maibitaran ta ini mga health related illnesses. Kailan nga nitabasado man po sa heat index, computed heat index na ipigpaluwas kan Pag-asa. Kung pa ka mga nakalihis na aldaw, halangkaw ang temperatura talagang mamamatean. Sabi ligdi, para maibitaran ngayang heat stroke, limitaran ang pagkakaigwan ng mga outdoor activities, mag-inom ng sufficienteng tubig, magsuulog ng mga long sleeve na clothing, and syempre, itong sa mga senior citizen, dapat po perming i-check ang sa inyong mga blood pressure, and then magtinira sa mga lugar na medyo malipot. And itong mga lugar na cool, shaded places. Para naman syempre sa may mga high blood Kuya John, sa mga high blood, maging disiplinado sa ipigkakakaon ng mga pagkaon, ibitaran ang paninigarilyo, ang pag-inom ng alcohol. Para man sa road safety, check the road worthiness of the vehicle, and syempre magbalon kung kamo ang may mga pigiinom nin bulog na mga maintenance. And then syempre bisitahon po ang mga itinaltagman nindang mga rural health offices, and then syempre igwaman sila dyan kay mga nakataltag na mga health desk na matao po ni na asistensya medical just in case may mga kaipuhan po kamo. Kung may mga namamati, magpakonsulta na tulos sa pinakaharaning ospital, tanganing matauanin magakanigong asistensya medical, and then magakanigong reseta na nababagay man po sa indong namamati. Ang sa kuyang kapartner po sa Rada Technical, si Kuya John Napoles, sa IT niya dyan si Jerome Nico Martinez, sa kaibahan pa dyan si John Lloyd Lachica, as in si Brile, ang mga OJT tahali sa Cat College. Ako po si Insel Mustaza, bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang